Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlavul ni 7, kum 2024, Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Via Tusing. Chanchin langsar zuolhai. Pu Amit Shah inhmupui tumin tlangmi palaihai chu zani khan Delhi an lo tlung ta. Assam sawrkarin loan angin cheng vaibelsie nuoi 1 chuong bat a nei. Mizorama sawrkar ṭha a um theina dingin MNF chun selkaltu a nina anga a mawphurna ṭha taka hlen a tum. Electoral roll-a inthawk hming vaibelsie 1 chuong thaibo a nih. Britain lal King Charles III chu cancer ang natna benvawn an voi le inzawmin enkawlna pek zui a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. India Gate-a Delhi Meitei Coordinating Committee, DMCC, Youth Wing haiin ṭawngṭai inkhawm an buotsai a. Hun ser an hmang zo hnung hin Delhi Police haiin program buotsaitu mi 11 an ṭhuoi. Delhi Police hai remti naw sain DMCC Youth Wing hai chun liem ta Pathienni zan khan India Gate lai Pathien biekna inkhawm an buotsai a. Manipur tharum thawna suoka venghimtu sipaihai sunna ding tia hi hun ser hi an buotsai niin Meitei hnam sunga mi ṭhahnem tak an fe khawm a. Minute 2 sung Manipur buoina leia thina tuokhai sunnain silent prayer hai an nei a. Program an voi khat hmang zo, zan dar 8:30 a hung inri chun Delhi Police hai chun mi 11 police station tieng an ṭhuoi a nih. Hi program buotsaitu committee member hai chun Manipur buoina leia ralmuongna hrim um ta lo chu ralmuongna a um nawk theina dinga hieng ang hun hi an buotsai a ni thu an hril. Nikum Thlaphur ni 3-a tlangmi le Meitei kara buoina a sosanga inthawk khan hriet chinga thi mi 200 chuong an um ta a, singtel mani in lum hlu thei loin an la um zing a nih. Manipur-a tlangmi pawl hran hran ṭhuoitu intel khawmhai chun Union Home Minister Pu Amit Shah inhmupui an tum a. Vawisun Nilaini hin Delhi tienga tlangmi palai vuongthlahai hin Union Home Minister hi hmaisana ngei an inhmupui an inbeisei. Manipur buoina chun thla 9 sung a lo invoi nawk ta a. Manipur buoina zuk re el dinga an lang naw leiin hieng tlangmi palaihai hin Pu Amit Shah hi Delhi ngeia zu inhmupui tumin Thawṭanni zan khan Delhi tieng an pan a. Pu Amit Shah bakah Ministry of Home Affairs, MHA sunga hotu lienhai inhmupui an tum bawk a. India hmarsak Manipur buoina rel fel dan ding hrilpui tuma hieng tlangmi palaihai hi inthawk dawk an nih. Tuta ṭuma Delhi pan tlangmi palaihai hi ITLF, CoTU, Zomi Council, Hills Tribal Council le All Tribes Council ṭhuoituhai an nih. Hieng lai zing hin kar liem ta Inrinni khan Manipur Chief Minister N Biren Singh chun Pu Amit Shah hi Delhi-a a lo zu inhmupui ta a. Manipur buoina le inzawmin thu poimaw tam tak an lo hril ta a. Manipur Chief Minister ngei khawmin Manipur mipuihai ṭhatna ding ngaituoa sawrkar thlungpuiin thutlukna a siem ding thu khawm a lo tiem ta bawk a nih. Pu Amit Shah le a thawpuihai inhmupui dinga inthawk thla tlangmi palaihai hi zani zan khan Delhi an lo tlung ta a. Chanchin buotsai a ni chena hin interlocutor Pu AK Mishra an inhmupui ding thu a chieng ta a. Union Home Minister hi vawisun hin an inhmupui chi dim ti ruok chu an la chieng bik naw thu an hril. Hi hma nikum Thlazing thla khan tlangmi palaihai hin Pu Amit Shah hi an lo zu inhmupui ta a. Kha ṭum khan inrelbawlna hran an ngen thu an lo intlun ta a nih. Manipur Imphal phairuoma rukru mi 21 hai chu a ruka electric meivar an lo pawt le inzawmin man an nih. H Shanti Kumar Singh, Managing Director, Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL chun hi thu hi an hriettir a. Thawṭanni khan Manipur Police hai le inthuoin phairam district pali haia a telpuia endikna an nei a. Hieng mi 21 mana umhai hin a ruka electric an lo pawt bakah midang khawm pawt ve dingin an lo hril hlak a nih. Manipur-a meivar petu PSPCL hai ta dinga channa nasa tak intluntu le a ruka meivar pawt dinga lo hril mawituhai laka Electric Act 2003 hmanga thubuoi siem khum an ni a. Hi dan hmang hin dan bawsetuhai chu sum inchawitir annawleh kum 3 chen intang dinga hrem thei an ni a, sum chawi le intang keikawpa hrem thei an ni bawk a nih. Manipur pu tienga um Meiteihai intelkhawmna pawl pathumhai chun Manipur Chief Minister N Biren Singh chu zanikhan memorandum inkop pein sawrkar laka an thil ngithai inchunin Manipur buoina chungchanga state sawrkar ngirhmun sukchieng dingin an ngen. Hieng Meitei pawl pathumhai hin Manipur-a tharum thawna suktawp dinga state sawrkar hmalakna an indawn a, state sawrkarin inremna khawm keikir thei ta loa a um chu an ngaimaw thu hrilin, sawrkar hrat nia an ingaiin kawng tinrenga a hlawsam el hi chu an invoi hle. Manipuri diaspora pawl pathumhai chun hnam hran hranhai venghimna dinga state sawrkar hmalakna chipchier taka hriet an nuom a, tharum thawna keiṭungtuhai chunga ieng ang takin am state sawrkarin hma a lak ding tiin an indawn. Hieng lai zing hin Manipur Chief Minister chu UPF, KNO le sawrkar thlungpuihaiin SoO inremna an siem chu keisei ta lo dinga hma la ding le Manipur state sunga kani chingna chu suktawp dingin an ngen a, dan le dun khau taka kengkaw ding le lampuihai dang um loa hma la dingin an ngen bawk a nih. Hmar Students Association, Barak Valley Joint Headquarters, ral hmatawng nghaktuhai ṭhangpuina dingin hung tlung ding Thlavul ni 9 khin charity concert a buotsai ding. Charity concert hi HSA block election le nei kop ding a nih. Barak Valley sunga HSA sukhrat nawk zuolna dinga block inthlang hi nei ding a nih. Charity concert a ding hin Upa Lalbiklien Khawbung, Angela Lalengvar Zote, Lalniropui Inbun le B Lalsanglien hai fiel an ni a, zaiin mipui an inawi ding a nih. HSA Barak Valley Joint Headquarters chun HSA block election cum charity concert a ṭhang ding hin mitin an fiel a, ral hmatawnga umhai ta dinga ralkanga inthoka ṭhangpuina pe nuomhai ta dingin kot an hawng a, GPay number 600028649997, 6002864997 a hin pek thei ning a tih. Assam sawrkarin loan angin cheng vaibelsie nuoi 1 chuong bat a nei. Assam Finance Minister Ajanta Neog in zani Thawlenia Assembly an hriettir dungzui chun Assam sawrkarin loan angin cheng vaibelsie nuoi 1 chuong bat a nei. Assamin loan anga bat a nei popo zat Assembly-a indonna um Finance Minister-in a don a ni a. A hril pei dan chun kum 2016-a inthok khan Assam chun loan angin cheng vaibelsie nuoi 1 chuong bat a nei. Amiruokchu hieng bathai hi kum 2025 chena thung zo hman vawng ning an tih. Thudongnain a tarlang danin, Assam-a BJP an hung inlal kum 2016-a inthok khan state sawrkar chun loan angin bat a lo nei popo chu cheng vaibelsie 197120000 chuong a tling phak a nih. Mizoram tui bill suksang tumna a um nawh. Mizoram PHE Minister Professor Lalnilawma chun tu ngirhmuna tui lakna man tui bill suksang tumna a um naw thu hrilin, Aizawl khawpuia tui sem hlak chu inruolkhai lem le inzing lema sem dan ding ngaituo mek a ni thu a hril. Chun Pu Vanlalhlana chun PWD Minister a nia inthok sin ṭha le tlo siem kawnga poimaw tak quality control chu ngai poimaw hmasak tak a ni thu a hril sa bawk. Mizoram CM-in Silk Samagra 2 hmanga Mizoram Sericulture hmalakna thar project pathum a hawng. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma in Silk Samagra 2 hmanga Mizoram Sericulture hmalakna thar project pathum chu zani Thawleni khan Thenzawl Golf Course Auditorium-a a hawng. Hieng project hai hi cheng vaibelsie 6,244,700 sengna ding Eri Project Lai Autonomous District sunga sungkuo 100 thlang suokhai fepui ding niin, cheng vaibelsie 5,836,000 sengna ding Mulberry Project Chakma Autonomous District Council-a sungkuo 100 thlang suokhai hmanga fepui ding le cheng vaibelsie 13,396,001 sengna ding Muga Project Mizoram pumpui huopa sungkuo 500 thlang suokhai hmanga fepui ding a nih. Chief Minister chun khawvel pumpuia Muga silkworm hi India rama chau an vai thei a, India khawm hmarsak state a chau fepui thei a ni thu hrilin, Assamin thar ṭha hlak sien khawm, nipui lai a lum thei taluo em leiin tlangram an mel ṭan ta bakah, Mizoram hi a ṭha em em ti sukchieng a ni ta thu a hril a. Chief Minister chun Muga P3 unit Mizorama sie a ni ding leiin Central Silk Board chunga lawmthu hrilin Joint Coordination Committee-a ṭhang dinga hmarsak state-a hung inzin sericulture hotu official hai chunga lawmthu a hril. Mizoram Larsapin Mizoram Youth Commission Chairman Pu Malsawmzuala Ralte Raj Bhavan-a an hmupui. Mizoram Larsap Dr. Hari Babu Kambhampati-in Mizoram Youth Commission Chairman Pu Malsawmzuala Ralte chu Raj Bhavan-a zani Thawleni khan an hmupui. MYC Chairman chun MYC hmalak dan tlangpui le an hmathlir hai bakah Mizo ṭhalaihan sin an zawng le mani kea an ngir theina dinga lampui an induong hai hrilin, Larsap chun thla thara Andhra Pradesh le Tamil Nadu inrina Sri City Special Economic Zone kana inzin a tum thu le Mizo ṭhalaihai ta dingin sin thaw thei ding awm a um ngei a beisei thu hrilin, a hmun ngeia hmalak dan ding mi chieng dinga inzinpui dingin MYC Chairman chu a fiel nghal a, Pu Malsawmzuala Ralte khawmin fe ve ngei a tum thu a hril. Mizorama sawrkar ṭha a um theina dingin MNF chun sel kaltu an nina angin ṭha taka hlen an tum. Mizoram Legislative Assembly pakuona sel kaltu ṭhuoitu tak Pu Lalchhandama Ralte chun sawrkar ṭha siemna dingin sel kaltu an nina ṭha taka hlen an tum thu a hril. MNF Legislative Party ṭhuoitu ni bawk Pu Lalchhandama Ralte chun sel kaltu party hotu Leader of Opposition ngirhmun an hluo thei nuhnung tak chu kum 20 liem taa Congress Legislative Party hotu Pu Lal Thanhawla a ni thu le kha hnunga ruok chu tuta ngirhmun hluo thei party mala seat um popo hmun lia ṭhea hmun khat la thei an um ta naw leiin sel kaltu Opposition Group Leader bak an um thei ta naw a. Tuta term-a MNF chun hi ngirhmun hi an hluo nawk thei chau a ni thu a hril. Sel kaltu tieng ṭhuoitu Leader of Opposition nina chu Cabinet rank a ni thu le Cabinet Minister hai hamṭhatna dawng le an ngirhmun ang chi pek ve an ni laiin sawrkar sinthaw a bik takin Assembly-a thawktuhai ngei khawmin an chieng bik naw thu a hril sa bawk. Meghalaya-a courier le inzawma inhlemna a tam, mipui fimkhur dingin police han an ngen. Tulai phone call hmanga inhlemna le inṭhina Meghalaya-a a tam leiin police han mitin fimkhur dingin an ngen. Mi ṭhenkhatin courier company inlar hieng FedEx le a dang danga thawktu anga insalin phone hmangin mi an call a. Courier hmanga an thil order a hai sawrkar thil khap inrui thei hai a um anga hrilin mi an phone hlak. A kar chang lem chu Customs, CBI annawleh NCB mi le sa anga inhrilin an thil order a inrui thei a um leia man an tuok nawna dingin courier-a address neituhai phone hmangin sum an hni hlak. Hieng ang mihaia inthawk phone call lo dawng an um pal a ni chun lo awi lo dingin police han mipui an inhriettir. Hieng anga phone call dawnghai chun mani umna police station hnaina tak annawleh Cyber Crime Helpline 1930 193 bila inhriettir dingin mipui an ngen. Meghalaya MDA spokesperson-in an harsatnahai Assembly-a khekpui lem dingin VPP hai a ngen. Meghalaya sawrkarna cheltu Meghalaya Democratic Alliance MDA thuphesawngtu le Cabinet Minister Paul Lyngdoh chun State tuolṭo party Voice of People's Party, VPP hai chu an harsatnahai kawtthlera khekpui nekin Meghalaya Legislative Assembly-a hai khekpui lem dingin a ngen a. Kawtthlera khekpui ding a ni naw lei taka mipuiin Assembly-a an aiawtu ding an thlang lem a ni thu a hril sa bawk. Meghalaya Lokayukta mi le sa sawrkarin a banhai ko kir nawk dinga ngenin thla hmasak khan VPP chun Shillong DC office tuola ṭhung puma nurna sit-in protest an lo nei a. Chuong ang bawkin nikum Thlaphur thla khan state sawrkar hnuoia sinlakna roster system hmang ta lo ding le state sawrkar sinlakna hrim hrim la chawlsan hri phawt dinga ngenin Bungheia nurna an lo nei ta. Guwahati High Court Chief Justice dingin Justice Vijay Bishnoi. Justice Vijay Bishnoi chu liem ta Thawṭanni khan Chief Justice of Guwahati High Court dingin ringumna thutiem a lak. Thutiem hi Assam Larsap, Assam Governor Gulab Chand Kataria-in an laktir a. Hun ser hi Larsap chengna Raj Bhavan-a nei a nih. Hun ser hmangnaa hin Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assembly Speaker Biswajit Daimary le mi poimaw iemani zat an ṭhang. Guwahati High Court Chief Justice dinga ruot a ni hma hin Justice Bishnoi hi Rajasthan High Court le Central Administrative Tribunal, Jodhpur-a hai sin lo thawin, ama hi civil, criminal, constitutional, service le election thubuoi tieng mi thiem chungchuong a nih. Uttarakhand Assembly-a UCC put lut le phar. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami chun tuta State Assembly rorel fe meka zani Thawleni Uniform Civil Code Uttarakhand 2024 Bill a put lut. Sakhuo dang dang han an thuring le inzawma inneina dan le inṭhuoi dan an nei Personal Religious Laws on Marriage and Inheritance chu sukbo a, inṭhuoi dan thuhmun, inṭhuoi dan ang khat Uniform Civil Code siem dingin Uttarakhand sawrkar chun hma a lak. Uttarakhand Cabinet chun UCC panel's draft report chu pawmin Assembly-a BJP member an tam tak leiin harsatna um loa a pawm ngei beisei a nih. Kum 2022 Uttarakhand Assembly inthlanga khan BJP chun hratna changa rorelna khawl an chel chun Uniform Civil Code sukpuitling dingin an lo intiem ta a. Thuneina an hung chang hnung hin an thutiem chu sukpuitling ngei tumin ṭhang an lak a. Sakhuo zalenna a chawkbuoi ding ṭi leiin sakhuo tlawm lem hieng Christian le Muslim haiin Uniform Civil Code sukpuitling ding hi nasa takin an dodal a nih. Madhya Pradesh-a rawpuk le rawṭek siemna hmunpuia kang. Madhya Pradesh Harda District Bairagarh khuoa rawpuk le rawṭek siemna hmunpui firecracker factory chu zani Thawleni khan meiin a kang leiin chanchin buotsai chena mi 11-in an hringna an chan a, midang 63 an hliem. Hliemhai hi damdawiin panpui nghal niin a ṭhen an hliem inrik hlea hril a nih. Meisukin rawpuk le rawṭek sek khawla umhai a kang leia puk ri hi kilometer 15-a hlaa inthawk khawma hriet phak niin a ri a nasa hlea hril a nih. Hliemhai phurtu dingin Chief Minister Mohan Yadav chun ambulance 50 chuong tir nghalin thi sunghai kuoma zangna dawmnain cheng nuoi 4 seng pek dingin a puong nghal bawk. Lok Sabha inthlanga PM Modi chun BJP-in seats 370 chuong le NDA-in seats 400 chuong hmu ding angin a hril. Lok Sabha inthlang um dinga BJP-in a tlawm taka seats 370-a hratna a chang ding thu le a keihruoi National Democratic Alliance, NDA chun seats 400 chuong an hmu ding thu Prime Minister Narendra Modi chun a hril lawk. Rorelna inpui Parliament-a PM Modi chun thu hrilin, selkaltu a bik takin Congress chu nasa taka demin, term thum Prime Minister a chel zawm a ni chun, ram ta dingin hma tieng kum 1000 dai thei ding ngirhmun det, ram inṭhanglienna ding sirbi poimaw tak a siem ding thu a hril. Electoral roll-a inthawk hming vaibelsie khat maktaduoi ruk le sing ruk chuong thai bo. Tukum Lok Sabha inthlang ding le inzawmin inthlang huoihawttu Election Commission of India, ECI chun vote neihai hming chuongna electoral roll a ennawn hnungin, electoral roll-a hming chuong mi vaibelsie khat maktaduoi ruk le sing rukhai chu thai bo an ni thu ECI chun Supreme Court an hriettir. Hieng lai zing hin vote nei thar mi vaibelsie hni maktaduoi ruk le nuoi riet chuong inziek lutin, annihai tiemin tukum Lok Sabha inthlanga vote nei mi vaibelsie 97 deuthaw an tling ta ding a nih. State paruk hieng Assam, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan, Mizoram le Telangana ti lo state dang po electoral roll ennawnna revision nei a ni thu Election Commission of India, ECI thusuok chun a tarlang. Lok Sabha-in Paper Leaks Bill a pass. Sawrkar sin laknahai exam hmaa a ruka question paper lo sukdar, hriet paper leaks sukbo tumnain zani Thawleni khan rorelna inpui Lok Sabha chun Public Examinations Prevention of Unfair Means Bill 2024 a lo pawm ta. Hi bill dungzui chun dan le phalna boa exam hmaa question paper lo sukdartuhai chu na taka hrem ning an ta. Kum 10 lungin intang ding le sum cheng vaibelsie khat chen inchawitir thei ni bawk an tih. Bill hi Union Minister Jitendra Singh-in Lok Sabha-a a put lut le phar niin, selkaltu tieng han dan ṭhenkhat siem ṭhat rawt hai sienkhawm sawrkar chun hnawlin bill hi phar anga pawmpui a nih. India le Myanmar inrina ramri popoa dai siem vawng ning a tih. Union Home Minister Amit Shah chun Narendra Modi sawrkar chun ram dang le inrina ramria hai dai siem vawng dingin hma a lak thu a hril a. Hmarsak biel India le Myanmar inrina popo kilometres 1643-a sei ramri dai siema inhuon vawng a ni ding thu zani Thawleni khan a hril. Ramri venghim a ni lem theina dingin ramri hmun ṭhenkhata venghimtuhai inlawnna ding patrol track khawm siemsa nghal a ni ding thu Amit Shah chun a hril sa bawk. Union Home Minister-in a hril pei dan chun Manipur Tengnoupal District Moreh-a inthawk kilometre 10-a sei ding ramria dai siem zo a ni tak thu a hril sa bawk a nih. Britain lal Charles III chu natna benvawn cancer chi khat an vawinia hriet a ni le inzawmin enkawlna pek zui a nih. Thawṭanni tuka Buckingham Palace thusuokin a tarlang dan chun Britain lalpa hi a enkawltu doctor-hai chun mipui hmaa an langna dinghai chu la ṭhul hri dingin thurawn an pek. A hun taka enkawl a ni leiin King Charles III hi ngaituo um taluo a ni naw a, lal a nina angin lekha poimaw le inzawma a sin pangngaihai khawm a la zawm thei zing niin thulakna chun a tarlang. Britain lal hi prostate enlargement leiin kar liem ta khan London-a enkawl mek a ni a, private hospital pakhata zan thum riekin ṭhat tieng a pan pei a, a sin pangngai taka thaw nawk thei dinga a dam fel vat beisei a nih. Nikum laia a nu Queen Elizabeth II a thi hnung le kum 74-a upa a niin King Charles hi lallukhum inkhumtir a ni a. Mi hrisel tak ni sien khawm kum 2008 khan a hmaia thilin bawk um pei a lo ni ta. Awle, khanghai po kha vawisuna The Hmar Times chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmang inhawi.